matko, To nie skacze, to jest z policji! To nie skacze, ten z policji. Ty, w tarczy u góry mam obrazek swój. Tak. No. Dobre, słuchaj, odkrycie. A to już live. Widzę. No. Live już lecimy. Ale będzie wejść za chwilę. I ruszyli. Wszyscy na stołówce. Ja myślę, Wszyscy że na taką osobę pozycję. trzeba zrobić. O, już pierwszy. Ale Ile górna. tu idzie? Wow. Asystent za przywożenie. O, jest, zabiłem go. Tarcza! Kobra. Jest. Nie. Zmierzyli mnie teraz. Jestem jak wąż gipki. Nie z w tarczą. szczepionkę. Gdzie ten łuk? Jest, łuk! Jest jeden. No i po mnie. Laser polowy. Tak, będzie jutro live. Nitek dostał. Ile osób już na łuku? No, już dali radę z tarczą. Wszyscy się już nauczyli jak Ja jeszcze jednego potrzebuję. Jeszcze nie jednej osoby nie zabiję z tarczy. Też nie. A jak, Jest. jak się obsługuje tarczę? Może ja coś Na nie tam! wiem. Dobra, łuk. A, Biora. Jest. jest, ale szybko wyszedłem. Dobra. Asysta z Kurde, nie przywożeniem. wiem kogo tu tarczy. No nie, no tutaj, jeden nie. To są jakieś... To są jakieś odłamkowe w tym szocie? No, Jest, dobra. O, kokos. No. Dlatego tak się zabiłem. Ty patrz, Głupie. Nie, zabiłem kromkę. Tarczy. Pierwszy jest. Ej, ty dwóch Yuki pod rząd zabiłeś. Ale tu jasno, światło. Dzięki. Boże. Nie ma. Ale łeb. Jest. Udało mi się z tarczy wyjść. Znaczy, Tylko połowę HP zabiera. Ej, wszyscy powychodzili Piecu z tarczy, się ma. ja znowu tylko z tarczą. No ktoś Wow. jest radę, no. Bruno z łuku. No znowu kosatka. Szybko poszło. No i na tarczy jest. Jest. Nie wyjdę. A nie. Ej, ja Nie. pierwszy jestem. No, 10-1. Jakim cudem? Tak jak w trójce. Mam. Niklaus Znowu. City włączył. Co ja zrobiłem? Pana jo nie chciał. Dobrze. Tarczą mnie goni Jezus, ilu kurna! Bo ty Niklaus szczepionkę każdego biłeś. O, zrobiłem kromkę! Kontra! Ja można. Nie będę spał w nocy. Jak to się... 12 to jest niemożliwe. tylko nie O, wszyscy. już dwóch jest na 12 kinach, moc. Tam krzyczał tylko nie w szczepionkę, a każdemu w szczepionkę. A, to tak, Nice. tak to było. Oj, Kamil, dziękuję. O, Jezu, taki tutaj błąd, że ja nie wiem co robić. ja pierniczę. Co tu się dzieje? Masakrasyja. Ja zabiłem się sam przed drzwiami, bo się od tarczy odbiło. Co? Jaka wojna. Jaki błąd? To jest Sparta! Tarcze lepsze niż łuk, to prawda. A ten drugi łuk to co, on wybuchające są te? Drugi łuk nie, drugi. Nie, drugi Tak. to Nie. jest taki na dalszy dystans. Aha. No właśnie widzę, że jakieś to jest takie ciulate. Nie! Łosiu! O, żeż ty! Ale i tak jeszcze jestem pierwszy. Ajeki, kuźwa. O, zabiłem Nie, wszyscy, jeden miał tarczę. To nie byłem ja, ale ja też mam tarczę. Nie, i cofło do głupiego shotguna. Ale fany dostał. A nie, w sumie to już ten następny. Ła! Szczepionkę dostałeś? Kontra? Nie. No ale kosa. No jest. Nie! Dobrze, Łosiu. Dobrze. Ej, krystalowa. A, my A. też. Nie. Kosy kromce nie zasadziłem. Ale... Następnym razem. Kto jest pierwszy? Ja! Ładnie. To jeszcze z tarczą biega. Jak se wsadzają te Ja. kosy nawzajem. Nie, to nie byłeś ty akurat, ale... Ale ja też biegam. Kromek, ciesz się, że kosy. Jest. No. Co? Nie, to nie to. Ja pierdzielę. Bo 7 zanim funkcjonuje. Jest! Jest, zabiłem goś. Jezu! Ja muszę spapać. Jak się wszyscy cieszą, jak z tej tarczy wyjdą. Tak, naboje do tarczy są też. Wow. A teraz kałak następny, to Szkoda banalne. tarczę. Dużo tam.
Znaczy, tak mi się wydaje. I już po kałachu. A, teraz jest następny ten. Kurde. Jezu. Zdążył tą pasę? Czy nie? Tu się lampkę Ja dwa razy... A, w To jest szczepionkę. bekowe. To lepsze niż ten zwykły. A jeszcze 6 broni i koniec. wygrał. No. Nie, dzięki Rysku. Rysku, ty tam we mnie mocno wierzysz. Kurde! Kromek. Masakracja. O nie, ja się tak czaiłem 23 na 6 to jest... Nie, I nie, tak nie. dobrze jeszcze mi się nie grało. Jezu, z tarczami przyszli! Tarcze zraszowały. Oj Pięte, kurde. bij, pięte! Co on robi? Przed chwilą widziałem gościa, który Zaśług. zginął, ale jeszcze tańczył, więc... Umarł, ale żył. Rambo! Dokładnie. Mnie cofnęło 3 razy. Jaka to jest chore pojebaństwo tutaj. A sam chciałeś. Byłem na tarczy, A sam chciałeś. No, Kamil, gnoju, chciałem tu bić komuś. Nie, Byłem wiem, mierdziu. na konsoli w to grałem, ale tam to jest mniej nie. dynamiczne, a tu jest po prostu rzeźnia, no. Też ilość ludzi, nie? To se pada podepnie, jak ci nie idzie. Nie, idzie. samochodziki takie w Luna Parku. Ja nie wiem, Komendę, czy że to nie ma na update'a. samochodziki chodzisz, ale ja To nigdy nie ma kiedyś z odrzutu. tarczami nie widziałem na samochodzikach. Może trzeba spróbować kiedyś. Ach, To są jak starci zomo w ogóle. No. Dobrze moje czaty piszą. O, To kapi. był, kurde, a ja go szukałem. Jestem ostatni członek. Nie wierzę. Kokos, kurde, 15 kili już. No kurna, nieźle idzie całkiem. Przynajmniej starczył się. No. Mamy Larry Crofty z tymi uszami. Ja starczyłem 3 razy. Wow. Niestety oczywiście... Kyk w plecy! Kurde, ja mam wrażenie, że te wybuchające są Rambo. gorsze od tych kropka zwykłych. stoi tańczy. No bo jest O dość... Jezus, Sevenfold. Kosa? No. Daj mi to. No i specjalnie te kosy wbiłem. Jak każdemu z tym robię. Smutna sprawa. Łosiu i kokos Znowu? zaliczony. Po następny. Nie, ktoś mnie przebił. No, short jego. Kubę i Sevenfold ku... zaliczył łosia i kokosa już, no ładnie chłopak. Wow. No nieźle. Sevenfold Tak, taki Agnieszka, spoczynek życie raz jest. zaliczył. O Jezu, Staram się coś ubić. Ach, kogoś zabiłem jednak. To to niby O wybuchowe. kurde. tak, tak. Nie, trzecie. drugie... Nie, drogie są normalne. Aha, dobra. Ale dostał. O! Jeszcze jeden. Jadymy! Jest! Jest. Co jest? Nie, Juchiego zabiłem. Jeszcze... N1911 jestem. Jest, zaś pierwszy, dobrze. To się musi tak skończyć. To musi tak zostać już. Jaka. Co to Ale jest? 300 frajda, cholera jasna. No nie? Trzeba częściej grać. Ale na mniej ludzi. No. 32 osoby. Ajajaj. Sevenfold znowu mnie prezał i już Albo większą się mapę nabawiłem trochę. łukiem. Łoś już po raz drugi dostał, widzę. Cholerna snajperka z przybliżeniem z pół No niestety. metra. Ja sobie po prostu robię maraton po mapie. Przebiegam po prostu. Ej, faktycznie, ty tutaj na tą mapę, tą snajpę to... Ale zobacz, że raz Sevenfold trafisz, ty limit tam gier masz się asystę skończył, przy zabiciu, były która 3. się liczy. Kto dostał? Piecu. Ja. Na szczęście mam łuku. Boże, mam defibrylator, zabiłem Co? defibrylatora. Nie no. Już jednego. Dawaj, kończ to. Nie kończ tego, ja chcę to wygrać. Nie dostał. Nie wygrasz. Kurde. Czego tu jest snajperka z celownikiem 40? No Teraz właśnie, trafisz, nie ty to masz jest asystę bez przy sensu. zabiciu, pamiętaj. No scope'a wal, ja zabiłem z scope'a. Ach, Jak się tam rzucili na Kurde, z kim ja się go, nie? Jak to Z wygląda? Bruno. Kurde. Gościu dostał w klarę z dzwonu. Mam jakiś pis... Kuźwa, kontrola mojego recoilu jest fenomenalna. Ja nie chcę łuku. Chodź tu! Ja No, zabieram. Nie no, ja nie mogę nikogo z tej snajperki udupić, to jest bez sensu. Ja starczy wyjść nie mogę. No próbuję.
Podejdź do gościa blisko i wtedy strzelaj, tak jest chyba najłatwiej. Dobra, jest jeden. Żaden, O, ładnie. żaden nie wie. Kuźwa. Macie revive'a wszyscy. Jest. Przechodzisz do kolejnej Masz broni, kapi. jest Ty nie mi to mogę same ci podnieść wskoczyło. Co? Beka. O, podniosłem. Zdąża, nie! Spoko, potem jest Colt z lunetą. Widzisz, jakie trzeba było do mnie strzelać, to byśmy marzuchu. A tak to się Wreszcie zabiwało. wyszedłem z tego drugiego. O! Nie no, tak blisko. Szybko rewajwuj. Zawijam Dostałem kosę! O! Ej! Co to jest za gra? To jest narzędzie szatana! O Jezu, Mam kurwa! Nie, Devi! Jadymy! dawaj Kubik. No! Ej! Ej, O, czemu to dzięki, ciało się nieżywe zbagował. tańczyło? Nice, nice. Dostałem znowu. Moonwalk. Kuźwa, jeszcze dwie bronie. Nieżywe ciała O tańczyły. kurwa. Stylek, bo to się za często dzieje. Chroma i snajpa. Jezus, to jest 40 na tej snajperce? No, Co ja ci zrobiłem, Kapi? no i defibrylator, poważnie. Jest def... No ja też jestem, ale... Nie, kto miał? Nie! Co ja mam nóż tylko? O, się wstrzymałem. Kurde. Ale coś się dzieje! Nie! Znowu! Kromek, ty farcie. Jedzie? Jak ty mógł słodnić? Jest nóż. To ja kurde. Wow, na jeden. No! Kapi wygra. No. A, już. Nie! Nie ma bata. Ale przez sekundę widziałem strzelbę. Sukces. GG Kapi. GG. Dobra No, gra. Boże. tutaj już jest prosto. A Kapi do... O, to jest koleś Kurde, te defibrylatory to jest najgorsze póki co. Jest, kurde! O! Co się dzieje? GG. GG! Brawo, Kapi! GG. Nice, To jest- kurde, ale blisko było.